mga ito naman lang dito maimatas doon. Nani machine kita mga ito dyan danjo ato ang kinto siya. Hey, wiresu, tuatatsu, rusu, otsu, dile, tupendang loonsong, tupendang loong reng nang mai mga angin ibente mga ito ani yan. Akay home fek ani. Mga ina ibente at ito na ilo ba? Chuba min mga ina jo danzo fangkin na ani. Thon kat korin musong batong jang at tanga jang sari zo. Machine trong te le van tu kok trong te in thu sai mai na mga ina ka le si lo chuan da ri me emo da ben te ri me emo ka lo ni ang tu ri thei na le yin tu zong zong le chat na phang kim chat na zong zong sha ve mai na tan son te na khop hia chat na phang kim nei mai na mga ina ka le si lo chuan eng ma ka ni lo wang tin mere thei ka ta ka zong zong perfect mai na kataksa po kang tumin in pema ina mga ina ka na isi lo chuan katan eng ma aso naman mga ina in abo kaya nil anay bok chin mga ina in a isi lawa mga ina a in pang lawa awang lawa achemo lo lawa mani ma asya lawa ating lawa fellow na a along lawa tutak ero chu along tui chin la engkim atwar sham shama engkim aringa engkim abisaya engkim atwar chwak chin johana le khathon bunli cha sari atang chang ria tu tak te u I in mangai kon theu ang u mangai na hi pathya la ka chwak an si a mitin mangai na nei to apya Pathian hin ani do si a pathian chu a shakoka mga ina nei lo chuan pathian a shelo pathian chu mga ina ani si a kan Bible jang ng rite ni kan sabay naman ni som sa proses